السلام عليكم طلاب الفرقة الرابعة، تخصص انشورنس انجلش سكشن. معاكم زكريا الشريف، اسيستنت مع دكتور حسين عبد الغفار، وان شاء الله سؤال وجواب. تمام. هنيجي بالنسبة للجزء الأولاني أو السؤال الأولاني. بيقول September 11 attacks has illustrated that the lack of comprehensive approach for firm-wide risk management. والسؤال ده بيقول هل يعني سبتمبر 11 اتاكس هي كانت الجزئيه اللي حصل منها الديفلوبمنت بتاعه السبتمبر 11 اتاكس؟ طبعا اجابه السؤال ده هي فولس، وده لان السبب اللي ادى لظهور الريسك مانجمنت بشكلها الموجود حاليا هي كانت الجلوبال فاينانشال كرايسيس بتاعه 2000 من 2007 ل 2009. هنيجي للسؤال الثاني. بيقول Institute of International Finance provided recommendation towards space post recent financial crisis. هل هو بيخص الريسك مانجمنت ولا الانفستمنت مانجمنت ولا الانشورنس مانجمنت ولا البانكينج مانجمنت؟ الإجابة الصحيحة عندي هنا هي الريسك مانجمنت، وده لأن الانستيتيوت اوف انترناشونال فاينانس ادى ريكومنديشنز تجاه الريسك مانجمنت بعد الفاينانشال كرايسيس. هنيجي للسؤال رقم 3 وهو الخاص بالريسك مانجمنت areas including all the following except. تمام. هنيجي للريسك مانجمنت areas. تمام. هي بتتكلم عن الجوفرمنت والريسك كالتشر، ريسك ابيتايت، role of chief risk officer، risk models وانتجريشن of risk management area، والستريس تيستنج. يبقى الحاجه الوحيده اللي مش بتنكلود في الارياز بتاعت الريسك مانجمنت هي الفاينانشال كرايسيس. هنيجي للسؤال رقم 4 بيتكلم عن الستريس تيستنج او الديفينيشن بتاع الستريس تيستنج، ان هي بتعمل strengthening للريسك مانجمنت organizational structure. الكلام ده true or false؟ طبعا الكلام ده false، وده ليه؟ لان الستريس تيستنج هنا ماشي الستريس تيستنج ميثودولوجي هي بتعمل refinement و defined and developed. هنيجي للسؤال رقم 5 اللي بيتكلم عن الجوفرمنت والريسك كالتشر. بيقول it is critical for governance to embed a firm-wide focus on risk and the effective cultivation of a consistent risk culture throughout the firm is the main tool of the risk management. الستيتمنت دي true ماشي، لان احنا هنا لما جينا اتكلمنا عن الجوفرمنت والريسك كالتشر اوكي، هو قال لنا هنا ان هي it is critical for governance to embed a firm-wide focus on risk and effective cultivation of a consistent risk culture throughout the firm. هي المين tool of the risk management. هنتنقل للسؤال اللي بعد كده. بيتكلم عن الريسك appetite. ماشي. risk appetite is strengthening the risk management organizational structure. الستيتمنت دي false، وده ليه؟ لأن الريسك appetite be ensuring the sound risk appetite is adopted within the firm. هنيجي للquestion number 7 بيتكلم عن the role of a chief risk officer اللي هو CRO. فبيقول لي إن الرول بتاع ال chief risk officer بي strengthening the risk management organizational structure. طبعا الستيتمنت دي true، لأن ده فعلا ده الرول بتاع ال chief risk officer. الرول بتاع ال chief risk officer إن هو بيعمل strengthening للريسك مانجمنت organizational structure. هنيجي للسؤال رقم 8 بيتكلم عن الريسك مودلز والانتجريشن اوف ريسك مانجمنت اريا، وهو بيقول لي هل يا ترى الفيرمز بتريلاي على سنجل ريسك ميثودولوجي؟ يبقى انا عندي الريسك موديل والانتجريشن اوف ريسك مانجمنت اريا، هل من خلالها الفيرم بتعتمد على السنجل ريسك ميثودولوجي؟ طبعا الستيتمنت دي فولس، وده ليه؟ لان الريسك مودلز والانتجريشن اوف ريسك مانجمنت اريا
اللي فيها الفيرمز بتنشور ان الريسك مانجمنت مش بتعتمد على single risk methodology. يبقى هنا قال لي بشكل صريح does not rely on the single risk methodology. هنيجي للسؤال رقم 9. Lessons learned from the global financial crisis. هل هي ال evaluation of top management commitment to ERM, analysis of the effectiveness of execution of investment policy, ماشي، ولا evaluation of ERM framework integration with business and capital model؟ يبقى أنا عندي ال 3 items دول، ماشي، من المفترض إن هم من الدروس المستفادة من ال global financial crisis. والسؤال هنا عايزنا نختار ال best answer بالنسبة لي، ماشي. هل هي ال evaluation اللي هي I، ولا analysis double of effectiveness of execution double I، ولا I و double I، ولا I و triple I؟ هنا ال best answer بالنسبة لي هي I و triple I، ماشي. ليه؟ لأن ال global financial crisis ما كانتش بتتكلم عن ال analysis بتاعت ال effectiveness بتاعت ال investment policy. هنيجي ل number 10. بيقول لي إن بازل 2 view on ERM is in the risk management system shall be effective and well integrated into the organizational structure and in the decision-making process of the insurance or reinsurance undertaken with proper consideration of the person who effectively run the undertaking or have other key functions. هل اللي قال الكلام ده البازل 2؟ تمام. طبعا الستيتمنت دي فولز، ماشي، لان الكلام ده كان بيخص السولفنسي 2 view on ERM. هنيجي للسؤال اللي بعد كده، وهو بيتكلم عن الريسك مانجمنت function. بيقول لي ان هي shall cover the following areas except. طب يبقى احنا هنشوف الارياز بتاعت الايه؟ الريسك مانجمنت فانكشن. تمام. يبقى الريسك مانجمنت فانكشنز بتكفر ال6 areas دول، اللي هم منهم الاندررايتنج والريزيرفنج، ماشي، والاسيت لايبيليتي مانجمنت، وانفستمنت بورتفوليو، والليكويديتي وان كونسنتريشن ريسك مانجمنت، والري انشورنس طبعا، والاوبريشنال ريسك مانجمنت. يبقى ايه هي الحاجه اللي مش بتنكلود في الريسك مانجمنت فانكشن؟ هي نمبر دي اللي هي marketing of new policies. هنتنقل للسؤال اللي بعد كده، اللي هو بيكلمني عن ال Committee of Sponsoring Organization Commission، اللي هي الابريفيشن بتاعها COSO. فبيقول لي ان هي في 2004 عرفت ال ERM ان الريسك مانجمنت بتريفير to coordinated activities to direct and control an organization with regard to risk. الستيتمنت دي true or false؟ طبعا الإجابة الصحيحة إن الستيتمنت دي false. طب إيه السبب؟ لأن الديفينيشن ده كان بيخص ال International Organization of Standardization. أوكي؟ اللي هي قالت إن الريسك مانجمنت بتريفير to coordinated activities to direct and control an organization with regard to risk. طيب ال COSO عرفت ال ERM بإيه؟ بأن هي process affected by the entity board of directors والmanagement والother personnel applied in strategy setting and across the enterprise. ودي كانت designed to identify potential events that may affect the entity and manage risk to be within its appetite to provide reasonable assurance regarding the achievement of entity objectives. نتنقل للسؤال اللي بعد كده، اللي هي ال International Organization of Standardization، اللي هي ال IOS defined ال ERM بأن هي process affected by an entity board of directors. يبقى ال statement دي false. ليه؟ لأن ال definition ده كان بتاع ال COSO. هنتكلم عن ال benefits بتاعة ال ERM، السؤال رقم 14، ماشي. والbenefits بتاعة ال ERM إن هي بتعملي organizational effectiveness و risk reporting
وبتحسن لي البيزنس بيرفورمانس عندي. طيب هل الجزئيات دي كلها منصوص عليها في السؤال هنا؟ الإجابة لا. طب إيه الحاجات اللي مش من البنفيتس بتاعت ال ERM؟ الأكاونتنج ريفيو. طيب هنيجي للسؤال اللي بعد كده اللي بيتكلم عن البيزنس بيرفورمانس. طيب لما جينا هنا قلنا البيزنس بيرفورمانس تمام بينكلود الماركت فاليو امبروفمنت والايرلي ويرنينج اوف ريسكس، وبيحسن اللوس يعني او بيساعدني ان اقدر اعمل لوس ريدكشن تمام، وريجولاتوري اند كابيتال ريليف الحاجات اللي هي المرتبطه براس المال بتاع الشركه ماشي، والريسك ترانسفير راشناليزيشن. طيب يبقى انا عندي هنا البيست انسر للكويستشن ده ايه؟ هل هي الماركت فاليو امبروفمنت والايرلي ويرنينج اوف ريسكس والبروفيت ريدكشن ماشي؟ يبقى الحاجه اللي مش من البيزنس بيرفورمانس هي البروفيت ريدكشن. يبقى البيست انسر بالنسبه لي هنا هي ايه؟ هتبقى I and double I. تمام؟ طيب انا هتنقل من وقت للتاني ما بين الماتيريال وما بين التست بانك علشان بس ايه تبقوا عارفين الديفينيشنز والحاجات دي. هنيجي للجزئيه الاولى. طبيعه السؤال ده ان هو بيجيب لكم different choices مثلا زي الكريدت ريسك واوبريشنال ريسك وماركت ريسك وجروب ريسك. كل واحده منهم بيبقى لها رقم معين او ليها choice ماشي، وهتقرا الستيتمنت اللي موجوده عندك وتبدا تشوف الستيتمنت دي الديفينيشن بتاعها ايه ماشي. فنشوف مثلا هنا بيقول لك for questions from 1 to 5 choose one of the following answers ماشي. بيتكلم هنا على potential impact of risk events تمام of any nature arising in or from membership of a corporate group تمام. طيب يبقى الجزئيه دي هو بيتكلم purely على الايه؟ على الجروب ريسك. اوكي نشوف الديفينيشن بتاع الجروب ريسك هنلاقيها في الجزئيه الجروب ريسك. اوكي it refers to the potential impact of risk events of any nature arising in or from membership of a corporate group. طيب هنتنقل للسؤال الثاني. The risk of loss resulting from inadequate or failed internal processes, people and systems or from external events. اوكي الكوريكت انسر عندي هنا هي نمبر بي، هو بيتكلم على الاوبريشنال ريسك. اوكي فاحنا في التشويسز في البابل شيت هنظلل على مثلا نمبر بي او على حسب الرقم المقابل للستيتمنت اللي انا محتاج اعمل لها سيلكت في السؤال ده. هنبص على الديفينيشن الخاص بالاوبريشنال ريسك. الاوبريشنال ريسك بيريفير للريسك اوف loss resulting from inadequate or failed internal processes, people and systems or from external events. هنيجي له السؤال نمبر 3 بيتكلم على الريسك that sufficient financial resources are not maintained to meet liabilities as they fall due. اوكي الكوريكت انسر عندي هنا نمبر اي اللي هي liquidity risk. هو هنا بيتكلم على liquidity risk. اوكي نشوف الديفينيشن بتاع liquidity risk. liquidity risk ماشي. liquidity risk refers to the risk that sufficient financial resources are not maintained to meet liabilities as they fall due. هنيجي ل question number 4. The risk of changes in income from or values of assets arising from fluctuations in economic variables including interest rates and exchange rates
الكوريكت انسر عندي هنا اللي هي نمبر سي، بيتكلم على الماركت ريسك. اوكي، عايزين نشوف الديفينيشن الخاص بالماركت ريسك. بالنسبة للماركت ريسك هنا، market risk refers to the risk of changes in income from or values of assets arising from fluctuations in economic variables, including the interest rates and the exchange rates. هنيجي للquestion number 5. The risk of loss if another party fails to perform its obligations or fails to perform them in a timely fashion. اوكي، فانا عندي هنا الجزئيه دي بتخص الكريدت ريسك. السولوشن عندي هنا هو الكريدت ريسك. اوكي، طيب الديفينيشن بتاع الكريدت ريسك ايه هو؟ الكريدت ريسك refers to the risk of loss if another party fails to perform its obligations or fails to perform them in a timely fashion. وعندي الكاونتر بارتيز بتنكلود الرينشوررز والبروكرز والانشورد والرينشورد والكفر هولدرز والانفستمنت كاونتر بارتيز. ده بالنسبة لطبيعة الأسئلة اللي بالشكل ده. اوكي، هناخد بس عليها أكتر من حاجة. عندي هنا بيقول for questions from 6 to 9 choose one of the following answers. بيتكلم هنا عن الريسك that claims reserves for business earned up to date prove to be inadequate. اوكي، الريسك ان الكليمز reserves for business earned up to date prove to be inadequate. اوكي، فده عندي هنا بيتكلم على الايه؟ هو هنا mainly بيتكلم عن الريزيرفينج ريسك. اوكي، نشوف الديفينيشن بتاع الريزيرفينج ريسك. والريزيرفينج ريسك هنا هو جزء من الانشورنس ريسك. Reserving risk is the risk that claims reserves for business earned up to date prove to be inadequate. اوكي، هنتنقل للسؤال number 7 اللي هو the risk of loss arising from the inherent uncertainties about the occurrence, amount and timing of insurance liabilities and premiums. اوكي، ده بيتكلم mainly عن الانشورنس ريسك. اوكي، بيتكلم بشكل مباشر عن الايه؟ عن الانشورنس ريسك. نبص على الديفينيشن بتاع الانشورنس ريسك is defined as the risk of loss arising from inherent uncertainties about the occurrence, amount or timing of insurance liabilities and premiums. اوكي، طيب سؤال رقم 8. It is associated with the use of and potential reliance on reinsurance linked with underwriting and reserving risk within insurance risk. فأنا عندي الكوريكت أنسر عندي هنا هي الرينشورنس ريسك. اوكي، خلينا نشوف الديفينيشن بتاع الرينشورنس ريسك. Reinsurance risk. Companies must consider the risks associated with the use of and potential reliance on reinsurance linked with underwriting and reserving risk within insurance risk. هنتنقل للسؤال رقم 9. Relates to losses arising from business earned over the current and the prior year of account of business. اوكي، هنا هو بيتكلم على الاندررايتنج ريسك. وطبعا لازم الديفينيشنز بتاعت الديفرنت ريسكس تبقى مفهومه كويس جدا عشان خاطر تقدروا تجاوبوا الاسئله اللي بالشكل ده. خلينا نبص سريعا على الديفينيشن بتاع الاندررايتنج ريسك. Underwriting risk relates to losses arising from business earned over the current and the prior years of account business.
هنيجي للسؤال رقم 10. ماشي. هنا ده multiple choice question زي ما احنا متعودين عليه بالشكل العادي جدا. ايه هو اللي includes the risk of loss arising from prospective underwriting and development of prior years. اوكي، لو بصينا هنا risk of loss arising from the inherent uncertainties about the occurrence, amount, timing of insurance liabilities. اوكي، ده definition للinsurance risk، بس ده لا يعني ان الانشورنس ريسك تمام بينكلود الريسك of loss arising from prospective underwriting and development of of prior years. يبقى انا عندي في الجزئيه دي انا بتكلم عن الايه، عن السكوب بتاع الانشورنس ريسك. يبقى انا عندي الكوريكت انسر عندي هنا ايه هي الانشورنس ريسك. تمام. هنيجي لنمبر 11. The assessment of credit risk can be considered under the headings of underwriting, reserving, and reinsurance. نقرا السؤال مرة تانية. The assessment of credit risk can be considered under the headings of underwriting, reserving, and reinsurance. الكلام ده true or false؟ الكلام ده طبعا false. اوكي، لأن الكريدت ريسك مش بيناقش الجزئية بتاعة الاسسمنت دي. تمام. الكريدت ريسك هو الريسك of loss if another party fails to perform its obligation or fails to perform them in a timely fashion. طيب انا عندي الكوريكت انسر هنا، المفروض بدل الكريدت ريسك يكون ايه؟ المفروض بدل الكريدت ريسك يبقى الانشورنس ريسك. اوكي، يكون الايه؟ الانشورنس ريسك. تمام. ليه؟ لان في الانشورنس ريسك هنا the assessment of insurance risk can be considered under the headings of underwriting, reserving, and reinsurance. تمام. تمام. هنتنقل للسؤال اللي بعد كده. When assessing underwriting risk, companies must consider and address as minimum each of the areas listed below in addition to those under insurance risk. اوكي. هل هي، يعني انا عندي السؤال ده بيقول لي ان لما باجي اعمل assessment للاندررايتنج ريسك، الشركات لازم بتconsider وبتادرس as a minimum. تمام. كل الارياز listed below. ماشي. بالاضافه ليه، يبقى هو هنا بيكلمني عن الاندررايتنج ريسك. تمام. بالاضافه للايه؟ للارياز اللي في الانشورنس ريسك. كل ده ما عدا حاجه معينه. تمام. هل هي الاندررايتنج سايكل، unearned profits، reserve margins، تمام، breakdown of premium movements، growth through additional exposure. الكوريكت انسر هنا عندي هي reserve margins. هنيجي لنمبر 13. بيكلمني على when assessing reserving risk, companies must consider and address as a minimum each of the areas listed below in addition to those under insurance risk except. يبقى انا هنا بتكلم على الريزيرفنج ريسك. اوكي، ممكن نبص على الريزيرفنج ريسك عشان نشوف الديتيلز بتاعتها ايه. تمام. فبيكلمني هنا عن الموديلنج والريزيرف مارجنز والانفستمنت انكم والديسكاونتنج اوف ريزيرفز واللاتين كليمز والريجولاتوري تشينجز. الحاجه الوحيده اللي مش موجوده عندي في المينيمم ريكوايرد ستاندردز بتاعتي فيما يخص الريزيرف ريسك، اوكي، هي الايه؟ الاندررايتنج سايكل. هنتنقل للسؤال رقم 14. بيقول لي ايه؟ The following minimum standards apply equally to underwriting and reserving risks. The following minimum standards apply equally to underwriting and reserving risks. عندي non-matching reinsurance والconcentration of reinsurance. تمام. والstructure of reinsurance
policies. الكلام ده true or false؟ الكلام ده false. اوكي. طيب خلينا كده نبص على الجزئية دي. انا عندي الستاندردز الخاصة بالاندررايتنج والريزيرفنج، مفيش حاجة منهم بتتكلم عن النون ماتشنج ري انشورنس ولا الكونسنتريشن اوف ري انشورنس ولا الاستراكشر اوف ري انشورنس بوليسيز. الجزئيات دي كلها ما بتخصش الاندررايتنج ولا الريزيرفنج ريسك، ولكن هي بتخص الايه؟ بتخص الري انشورنس minimum required standards، النون ماتشنج ري انشورنس، تمام، والكونسنتريشن اوف ري انشورنس، والجزئيه الثانيه بتاعه الاستراكشر بتاعه الايه؟ الري انشورنس بوليسيز. هنتنقل للسؤال رقم 15. المينيمم ريكوايرد ستاندردز تو underwriting and reserving risk، هل هي ال unexpired risks on prior years of account and the current years of account risk، ولا new classes of business، ولا application of reinsurance program؟ اوكي. طيب انا محتاج هنا هسلكت البيست انسر، هل هي اي بس ولا دبل اي ولا تريبل اي ولا all the above؟ انا هنا بتكلم عن الاندر رايتنج والريزيرفنج ريسك. خلينا نبص على الاندر رايتنج والريزيرفنج ريسك. اوكي. هو بيكلمني عن الانكسبايرد ريسك on prior years of account and the current year of account، دي حاجه. الحاجه الثانيه بيكلمني عن النيو كلاسز اوف بزنس. الحاجه الثالثه الابلكيشن اوف ري انشورنس بروجرام. تمام. يبقى انا عندي الكوريكت انسر هنا all of the above. Number 16. الكريدت ريسك refers to the risk of loss if another party fails to perform its obligations or fails to perform them in a timely fashion. اوكي. خلينا نديتكت كده مرة تانية الكريدت ريسك. الكريدت ريسك refer to the risk of loss if another party fails to perform its obligations or fails to perform them in a timely fashion. اوكي. يبقى انا عندي هنا right answer هي true. اوكي. هنيجي ل question number 17. When assessing the appropriate level of capital for credit risk, companies should include credit risk in respect of central assets including additional reinsurance failure. اوكي. الإجابة دي true or false؟ طبعا الإجابة الصحيحة هنا هي false. ماشي. طب احنا هنا نقدر نقول ليه الإجابة هنا عندي false. خلينا نبص الأول على الكريدت ريسك. اوكي. When assessing the appropriate level of capital for credit risk, companies should exclude credit risk in respect of central assets including additional reinsurance failure. اوكي. الترب هنا او التريك هنا في الجزئيه بتاعت exclude، انا عندي هنا including. اوكي. لكن في الكريدت ريسك احنا exclude الجزئيه دي. طيب هنيجي للسؤال نمبر 18. بيكلمني عن الريزيرفنج كريدت ريسك. اوكي. هو بيقول ان هو is usually the largest component of credit risk and deals with the potential bad debt on reinsurance assets. اوكي. right answer عندي هنا هي false. تمام. خلينا نبص على الريزيرفنج كريدت ريسك علشان نشوف الجزئية دي ايه سببها، او ليه عندي هنا الإجابة بتاعة السؤال هنا هي false. ده لأن reinsurance credit risk is usually the largest component of credit risk. اوكي. وهو بيتعامل مع ال potential bad debts on reinsurance assets. تمام. ده انا عندي ده reinsurance credit risk. تمام. مش الريزيرفنج كريدت ريسك. يبقى انا عندي هنا الجزئيه دي بدل الريزيرفنج هتبقى الرينشورنس كريدت ريسك. ده عشان تبقى الستيتمنت بتاعتي كوريكت او ترو. طيب
19 بيقول لي في الري انشورنس كريدت ريسك الكومبانيز must consider an address as a minimum each of the areas listed below. الجروس والنت losses دي حاجة. link increase the probability of reinsurance failure to extreme losses. Reinsurance failure rates should allow for the risk of downgrade. Okay. والvolatility of asset prices and correlation of investment types. تمام. خلينا طيب نشوف عندي المينيمم ريكوايرد ستاندردز بتاعت الري انشورنس كريدت ريسك. gross and net losses. Okay. link increase the probability of reinsurance failure to extreme losses. تمام. reinsurance failure rates should allow for the risk of downgrade. اوكي. يبقى انا عندي الكوريكت انسر عندي هنا هي ايه؟ I ودبل I وتريبل I اللي هي نمبر دي. نيجي ل question number 20 اللي بيتكلم عن المانجمنت risk. بيقول لي management risk refers to the risk of loss resulting from inadequate or failed internal process, people and systems or from external events. طبعا الستيتمنت هنا من الكلام هي false. اوكي. ايه management risk دي؟ بتريفير risk of loss resulting from inadequate failed. اوكي. خلينا كده نبص على الديفينيشن بتاع operational risk refers to the risk of loss resulting from inadequate or failed internal processes, people and systems or from external events. اوكي. يبقى ده عندي الديفينيشن بتاع operational risk. question number 21 بيكلمني عن operational risk. بيقول لي operational risk is considered as a completely distinct risk category that includes all operational failures due to people, processes, systems, or external events that can cause losses. اوكي. وطبعا الستيتمنت هنا true لان ده فعلا ده الديفينيشن بتاع الاوبريشنال ايه؟ risk. definition الخاص بالاوبريشنال risk. ماشي. operational risk ان هو completely distinct risk category include كل الاوبريشنال failures due to people, processes, systems or external events that can cause a losses. هنيجي ل question number 21 بيقول لي companies must consider an address as a minimum required standard for operational risk each of the areas listed below. Okay. I mapping to the risk register, double I categorization, triple R reliance on systems and controls. Okay. خلينا نبص على operational risk minimum required standards. هو بيكلمني في المابينج الخاصة بالريسك ريجستر والكاتيجورايزيشن والريلاينس على السيستمز والكنترولز. يبقى أنا عندي هنا الكوريكت أنسر all the above. نيجي ل question number 23 بيكلمني عن الماركت ريسك refers to the risk of changes in income from or values of assets arising from fluctuations in economic variables including interest rates and exchange rates. اوكي. طيب خلينا نبص كده مرة تانية على الماركت ريسك. هو فعلا الريسك بتاع التشينجز في الانكم from or values of assets arising from fluctuations in economic variables including interest rates and exchange rates. يبقى الستيتمنت دي فعلا ده الديفينيشن بتاع الماركت ريسك. question 24 الخاص بالاوبريشنال ريسك بيقول ان الاوبريشنال ريسك includes exposures arising from variations in exchange rates و interest rates and investment returns. اوكي. طبعا الستيتمنت دي false. ليه؟ لان الديفينيشن هنا ده مش خاص بالايه؟ بالاوبريشنال مش خاص بالاوبريشنال ريسك. تمام؟ ممكن نبص على الديفينيشن الخاص بالاوبريشنال ريسك بعدين نشوف التفاصيل دي موجودة فين. طيب الاوبريشنال ريسك عندي هنا هو الريسك
of loss resulting from inadequate or failed internal processes, people and systems, or from external events. اوكي، عشان كده احنا قلنا ان الستيتمنت دي false. طيب امتى الستيتمنت دي تكون true؟ لو شلت الاوبريشنال ريسك وكتبت مكانها الماركت ريسك، لان هو بينكلود الاكسبوجرز اللي بتيجي من الفاريشنز في الاكسشينج ريتس، انترست ريتس، والانفستمنت ريتيرنز. طيب الماركت ريسك اوكي بيقول لي tend to be interdependent such that movements in one asset class are likely to have implications for other asset classes. اوكي، طبعا الستيتمنت دي true لان فعلا في الماركت ريسك عندي لما باجي اتكلم عنه ماشي، هو بيقول ان هو tend to be interdependent such that movements in one asset class are likely to have implications for other asset classes. هنيجي ل question number 26. بيقول لي companies must consider an address as a minimum required standard for market risk each of the areas listed below. Exposures arising from variations in exchange rates, interest rates, and investment returns, the volatility of asset prices and correlations of investment types, the correlation between investment and insurance risk following extreme loss events, والinvestment income والdiscounting of reserves. اوكي، هو بيكلمني هنا على الماركت ريسك. طب ممكن نبص سريعا على المينيمم ريكوايرد ستاندردز الخاصه بالماركت ريسك. اوكي، تقريبا نفس الكلام بكل الايتمز اوكي اللي موجوده عندي. يبقى انا عندي الكوريكت انسر عندي هنا ايه؟ هي all the above. هنتنقل ل question 27 الخاص بالcorporate risk. فبيقول ان corporate risk بتrefer to the potential impact of risk events of any nature arising in or from membership of a corporate group. اوكي، طبعا الستيتمنت هنا false. خلينا نبص على الكوربريت ريسك وهنشوف الكوربريت ريسك بيشير لايه. اوكي، مبدئيا انا مفيش عندي حاجه اسمها كوربريت ريسك، انا عندي هو ده الديفينيشن الخاص بالجروب ريسك. اوكي، لان الجروب ريسك هو اللي بيريفير للبوتنشال امباكت اوف ريسك ايفنتس of any nature طبعا arising in from membership of a corporate group. هنيجي لنمبر 28. Companies that are part of a group should consider risks arising as a result of the group structure and operations. اوكي، طبعا الستيتمنت دي true وهنلاقيها في السكوب الخاص بالجروب ريسك. اوكي، ان الكامبانيز اللي بتبقى جزء من الجروب لازم تكونسيدر الريسكس اللي بتيجي نتيجه الجروب ستراكشر والاوبريشنز اللي موجوده في الجروب. نتنقل للسؤال نمبر 29. بيقول لي where company is part of a group they must consider an address as a minimum each of or one of the areas listed below. اوكي، الكابيتال، الجروب reinsurance arrangements، الشيرد بلاتفورم، والمانجمنت ريسورسز. تمام، طبعا هي الكوريكت انسر all of the above. خلينا نبص على الجروب ريسك. هي فعلا المينيمم ريكوايرد ستاندردز عندي متضمنه الكابيتال والجروب رينشورنس ارينجمنتس والشيرد بلاتفورم والمانجمنت ريسورسز. 30 بيكلمني عن المورتاليتي ريسك refers to the risk that sufficient financial resources are not maintained to meet liabilities as they fall due. اوكي، طبعا الكوريكت انسر عندي هنا ان هي false. اوكي، لان انا عندي الريسك المورتاليتي ريسك ده مش الديفينيشن بتاعه. اوكي، طيب ايه هنا الريسك اللي المفروض ده الديفينيشن بتاعه؟ انا بتكلم هنا عن الليكويديتي ريسك، ان انا يبقى عندي ايه sufficient financial resources. والliquidity risk هنا من الديفينيشن بتاعه refers to the risk in sufficient financial resources are not maintained to meet liabilities as they fall due.
هنيجي ل question number 31. As a scope of the liquidity risk, companies should consider the ability to manage unplanned changes in both funding sources and market conditions. طبعا الستيتمنت دي true. خلينا ندبل تشيك عليها في السكوب الخاص بالliquidity risk. تمام. فهو هنا بيقول لي ان الكومبانيز بتconsider the ability to manage the unplanned changes في الفunding والsources والmarket conditions. اوكي. هنتنقل ل 32. liquidity risk should be considered in conjunction with both morbidity risk or market risk, particularly in relation to the impact that various stress and scenario tests may have on cash position and its ability to pay claims. طبعا من الكلام هنا الستيتمنت دي false. اوكي. ونقدر نثبت ازاي ان هي false. اوكي. ده لان الجزء الخاص بالliquidity risk. اوكي. السكوب ده مش موجود فيها. دي حاجه. الحاجه الثانيه هو هنا بيكلمني عن الانشورنس ريسك. ماشي. والماركت ريسك. اوكي. الانشورنس ريسك والماركت ريسك. مفيش حاجه اسمها morbidity ريسك بتخص الليكويديتي ريسك. اوكي. هنتنقل للسؤال رقم 33. بيكلمني على the process of ensuring and the risk to which an organization is exposed or the risks to which it thinks it is exposed and to which it is prepared to be exposed. اوكي. البروسيس دي ايه؟ هل هي الاكتواريال كنترول سايكل؟ هل هي الريسك سايكل؟ ريسك مانجمنت كنترول سايكل ولا الاسيت لايبيليتي مانجمنت سايكل؟ طبعا الكوريكت انسر هي ريسك مانجمنت كنترول سايكل. اوكي. هنبص للديفينيشن. risk management can be described as the process of ensuring in the risks to which an organization is exposed. هي risks to which it thinks it is exposed and to which it is prepared to be exposed. A risk management control cycle contains all the following except. في risk management control cycle أنا عندي risk monitoring already والrisk control والrisk measurement والrisk finance والrisk cycle. هل الريسك سايكل من ضمن الريسك مانجمنت كنترول سايكل؟ اوكي. الاجابه طبعا لا. يبقى دي عندي الانكوريكت item. For questions from 35 to 39 choose one of the following answers. عندي اول حاجه بيكلمني عن ال determination of the likely cost of a risk and ensuring that adequate financial resources are available to cover the risk. اوكي. طبعا ده الديفينيشن بتاع الريسك فاينانسنج. عندي الريسك فاينانسنج ايه هو؟ determination of the likely cost of risk and ensuring that adequate financial resources are available to cover. اوكي. طيب هنتنقل للسؤال رقم 36. The recognition of the risks that can threaten the income and assets of an organization. الكوريكت answer هنا هي الريسك identification. اللي هي number A. اوكي. وده لأن الريسك identification هي process بتاعت ال recognition of the risks that can threaten the income and assets of an organization. هنيجي ل question number 37. بيكلمني عن ال implementation بتاع ال systems that aim to avoid the financial consequences of a risk limit لل severity بتاعت ال risk that does occur and reduce the consequences of a risk that does occur. اوكي.
عندي هنا ده بيخص الريسك كنترول، هي نمبر سي. اوكي، risk control هو الامبلمنتيشن بتاعت of systems that aim to avoid the financial consequences of a risk, limit the severity of a risk that does occur, reduce the consequences of a risk that does occur. Regular review or reassessment of all the risks previously identified, coupled with an overall business review to identify new or previously omitted risks. اوكي، ده بيكلمني purely عن الجزئية الخاصة بالريسك مونيتورنج. اوكي، عندي الريسك مونيتورنج هنا هو regular review or reassessment of all risks previously identified, coupled with an overall business review to identify new or previously omitted risks. Okay, هنيجي للestimation of the probability of a risk event occurring and its likely severity. Okay, هو بيكلمني هنا عن الريسك measurement. Okay, دي الفيز بتاعت الريسك measurement. الريسك measurement is the estimation of the probability of risk event occurring and its likely severity. تمام، هنتنقل للسؤال اللي بعد كده. احنا كده خلاص خلصنا الباكج of questions. عندي الريسك measurement is the recognition of the risks that can threaten the income and assets of an organization. الستيتمنت دي true or false؟ طبعا الستيتمنت دي false لان ده مش الديفينيشن الخاص بالريسك ميجرمنت. اوكي، الجزئيه دي بتخص الريسك identification or recognition of the risks that can threaten the income and assets of an organization. اوكي، هنيجي ل question number 41 بيكلمني عن methods used to identify risks. بتinclude ايه؟ brainstorming with experts ولا desktop analysis، risk register، risk matrix، ولا all of the above؟ طبعا correct answer عندي هنا هي all the above. اوكي، هنبص للفيس بتاعت الريسك identification. فانا عندي الميثودز اللي هقدر identify الريسكس عندي بتinclude ايه؟ brainstorming والديسكتوب analysis والrisk register والrisk matrix. Question number 42 بيكلمني عن الريسك management is the estimation of the probability of a risk event occurring and its likely severity. It gives the basis for evaluating and selecting methods of risk control and alternative insurance. طبعا الكوريكت انسر عندي هنا هي true. اوكي، دي الجزئيه الخاصه بالريسك measure. طيب نمبر 43 بيكلمني عن الريسك implementation. تمام، بيقول لي is the implementation of systems that aim to avoid the financial consequences و limit the severity بتاعت الريسك و reduce the consequences of a risk that does occur. اوكي، ده مش الريسك implementation. طبعا الستيتمنت دي false، هي مش risk implementation زي ما هنشوف. الجزئيه دي بتخص الريسك كنترول. اوكي، لكن الريسك risk control هو is the implementation of systems that aim to avoid the financial consequences of a risk. Okay, and limit the severity of a risk that does occur و reduce the consequences of a risk that does occur. ماشي، دي مش الريسك implementation. تمام، طيب هنتنقل للسؤال اللي بعد كده number 44 methods used to control risk. okay, reject أو avoid retain اللي هو accept transfer insure or subcontract share
ولا all of the above؟ طبعا ال correct answer كل الحاجات اللي اتذكرت دي هي من الميثودز اللي بنستخدمها عشان نقدر نعمل كنترول للريسك. correct answer all of the above. هنيجي ل question number 45 اللي بيكلمني عن ال risk determination is the determination of the likely cost of a risk and ensuring that adequate financial resources are available to cover the risk. اوكي طبعا الستيتمنت دي false. اوكي لان المفروض الجزئيه دي هي الديفينيشن الخاص بالريسك فاينانسنج. الريسك فاينانسنج هو determination of the likely cost ماشي of risk and ensuring that adequate financial resources are available to cover the risk. تمام. هنتنقل لسؤال نمبر 46 اللي بيكلمني عن risk financing will also involve looking at the correlation or codependencies between risks. Without this, the organization will be unable to build up an overall picture of its risk profile. اوكي هل فعلا الكلام ده بيخص risk financing؟ الإجابة true. ده لأن الريسك فاينانس فعلا بيinvolve looking على الكورليشن أو الديبندنسيز ما بين الريسكس. Without this, the organization will be unable to build up an overall picture of its risk profile. Number 47 بيكلمني عن الريسك سايكل. It is the process of ensuring that risks continue to be managed. اوكي الكلام ده true or false؟ طبعا الكلام ده false بدون تفكير. ماشي ده ليه؟ لأن الجزئية دي بتخص الريسك مونيتورنج. تمام الريسك مونيتورنج اوكي هو اللي بيتكلم عن الجزئية دي مش الريسك سايكل. تمام risk monitoring is the process of ensuring and the risk continue to be managed. اوكي وانا عندي objective of risk monitoring might be ايه؟ ممكن بيبقى عندي ان هو يعمل determination لو exposure to risk and or the risk appetite بتاع organization has it changed over time. عندي to identify new risks, report on risks, okay, assess whether the risk management process is effective. تمام. طيب انا عندي question number 48 بيكلمني عن الobjectives بتاعت الريسك monitoring اللي احنا لسه قايلينها دلوقتي. اوكي ان انا هعمل identify new risks or changes in the nature of existing risks, a report on risks that have actually occurred and how they were managed, وهعمل assessment whether the risk management process is effective. اوكي طبعا ال correct answer all the above. ماشي طبعا دي الكوت الشهيرة. اوكي and risk is opportunity. تمام والدور بتاعنا كريسك مانجر ان انا اعمل ايه للريسك ده؟ هل اعمل له مانج؟ هل اريجكت؟ stay away from it؟ cope with it؟ ولا none of the above؟ اوكي احنا كريسك مانجر تمام لازم نقدر نعمل ايه او يبقى عندنا المهارات الكافية ان احنا to manage the risk. اوكي طيب ايه هي البرايس you pay for opportunity؟ هل هي الريبيمنت ولا الريسك؟ your age؟ all of the above؟ none of the above؟ الفكرة كلها هنا ان هو الريسك. risk is the price you pay for opportunity. وبكده نكون انتهينا من الأسئلة الخاصة بالجزء الثاني من التست بانك. تمام طبعا ال ERM standards بيبقى عندي في 10 standards ان هي لازم تبقى enterprise wide scope
وكل الريسك كاتيجوريز لازم تبقى included، ولازم يبقى عندي key risk focus وintegrated. ال ERM standards لازم تبقى integrated across risk types، ويبقى عندي aggregate matrices which includes the decision making، وتعمل لي balances ما بين الريسك والreturn management، ويبقى عندي فيه appropriate risk disclosures، ونقدر نعمل measures للvalue impacts. تمام. ولازم تبقى primarily stakeholder focus. شكرا جزيلا.